पाउचेद यंपम उइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरे यूक्रेन द यूएसए की माइकैद की मखातना डॉलर मिलियन चाम यांखै की सनफम अमसु पीरगनी हना फोंदोखरे आउगिबा फेब्रुआरी 12 दगी हौना रशिया ने यूक्रेन की मथकता मिलिटरी एक्शन चथरलिबा असिगा मरी लैनना साइउल तरा सुरब चैनरिबा वाथोक असिगी मतंगदा सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ना शांति होइना वारोइसन अम परकना द होनरिबा असदा यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ना मत अम तो ओइना साउथ्रे यूएन सिक्योरिटी की वाफम असी रशिया ने यूक्रेन द सथरिबा इन्वेंशन असिगी मतंगदा याना पीबा स्टेटमेंट ने अदबक यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की माइकेदगी होकिबा इराइन बिता पीकिबा स्टेटमेंट असिदा रशिया ना यूक्रेन द सथरिबा इन्वेंशन नत्रगना वार असिगी मतंग करिगंबा वाफम अमतति फंगदोकिदे मरगसिदा यूएस की प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने रशिया ने यूक्रेन की मथकता लांदारिबा से थेंगनादबकीदमक आर्टिलरी राउंड अमसुंग रेडर सिस्टम कीदमक अहेनबा डॉलर मिलियन चांबजंखै की मिलिटरी असिस्टेंस पीरगनी हना लाउथोखरे यूएस ऑफिशियल की माइकेदगी फोंदोखिबदा लाइबाकसिकी नौना यूक्रेन मतेंग पीगेतोरिबा असिदा 155 mm आर्टिलरी राउंड लिसिंग कुनगा मगा काउंटर आर्टिलरी रेडर जार्मी इक्विपमेंट फिल्ड इक्विपमेंट अमसुंग स्पेयर पार्ट के यावरे रशिया ने यूक्रेन द चथरिबा इन्वेंशन असिगी मतंग द यूक्रेन अमसुंग असिगी वेस्टर्न एलाइज की माइकेदगी फोंदोखिबदा रशियन फोर्स इन यूक्रेन की कैपिटल के लौचिननबा होनबदा माइपाखिरब मतुंग द रशियन फोर्स इन लेबाक अदुगे नौबगसुंग खा थंगबा माइकेद लौचिननबा होनरिबा असिगी प्रोग्रेस तपथरगले मारगसिदा यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ऑफिस की डिप्यूटी हेड इहोर जोबाकवाना यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट मेंबर स्टेट अमसुंग अतोपा मेंबर स्टेट पार्टनर सिंगना थारकिबा डेलीगेशन अमगा ngasi thangtuna metu unakre डेलीगेशन अदुगा उनखिबा अदुदा डिप्यूटी हेड असिगी माइकेदगी रशिया ने यूक्रेन की मथकता लांजा दरिबासि थिंगनबगीदमक्ता इंटरनेशनल पार्टनर्स ने लेबाक अदुदा हेवी वेपन्स पिरकपकी तंगाई फदबा लै यूक्रेन ने यूरोपियन यूनियन की मेंबर अब ओइनदबा होनरिबगी प्रोग्रेस असिदा इकाई खुमनबसु फोंदोखि हारे मारगसिदा यूएन ह्यूमन राइट्स ऑफिस की माइकेदगी फोंदोखिबदा रशिया ने यूक्रेन की मथकता सथरकिबा लान असिदगी हौजिक फावदा यूक्रेन की आगांग सनी कुंथ्रागा मरी जौना पुन्ना मियोय लिसिंग अहुम चहुम चुपना मपल लैखिद्रे मसिगी मथकता आगांग चहुम यांखै यौना मियोय लिसिंग अहुम चाबरी मरफुद्रा मरी असोगपन नांग्रे यूक्रेन की प्राइम मिनिस्टर डेनिस की माइकेदगी रशिया ने सथरकिबा इन्वेंशन असिगी मनुंग चन्ना मारियोपोल की एरिया द लेबा बिल्डिंग चाद मरफुद्रा मंगादे आगाया तोइथोखरे हारे अमरोमदा यूक्रेन गवर्नमेंट की माइकेदगी हाना लेबाकसिदा यूक्रेन द मोबाइल जनरेटर चामगा होंफोगा मपन पीखिबा की मथकता मोबाइल जनरेटर चानी मरफुगा तरेट पीरगदि अरंगासी लाउथोखरे डिपार्टमेंट फॉर बिजनेस एनर्जी एंड इंडस्ट्रियल स्ट्रेटेजी की माइकेदगी फोंदोखिबदा अनोवा जनरेटर सिंग असिना जुम लिसिंग निपान रोमदा पावर पीबदा मरा काइना कोनारगने मसिगा लोइना ईस्टर्न यूक्रेन ता हौजिक चथरिबा लान असिदा अकाय तोय क्या थोपदगी हॉस्पिटल लाइफम जाफम अमसुंग अतोफा एसेंशियल सर्विसिंग दसु सिनबा यारगनि हाइरे यूक्रेन की प्रेसिडेंट वोलोदिमिर जेलेंस्की ने फोंदोखिबदा मारियोपोल सिटी की आजोवाइटल स्टील वर्क मनुंगदा लेरिबा फाइटर सिंग अदु कन्ननबा डिप्लोमेटिक ओइबा मौ अमा चथारे फाइटर सिंग अदु रशियन ट्रूप सिंग की माइकेदगी सरेंडर तौननबा हारबसु हजु फबु सरेंडर तौ हाइबा यादरा लाखिबने रशियन फोर्स सिंग माइकेदगी फाइटर सिंग अदु लोशनबा पामले हजु फबु स्टील वर्क असिदगी यूक्रेन की माइकेदगी सिविलियन जंखै इवाकुएट तौबा ngamle हाइरे मारगसिदा रशिया ने बेक तौबा ट्रांसनिस्ट्रिया रीजन दा हौजिक यामना कन्ना खुथोंगनरे अमरोमदा रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री की माइकेदगी यूनाइटेड स्टेट्स समसो यूरोपियन कंट्री सिंग दगी यूक्रेन दा थाजलके मिलिटरी इक्विपमेंट सिंग यूक्रेन गे खार्किव रीजन दा लेबा बोहोदोखित रेलवे स्टेशन मया दा पाक सना मानग्रे हाइरे नागालैंड रूसियन फोर्स इन यूक्रेन वार क्राइम क्या चथारे हाबी खुदम फंगले हाइना एमनेस्टी इंटरनेशनल फांगदोखरे रूसिया ने यूक्रेन लंतारखिब असिगी मनुंग चना रूसियन फोर्स इन यूक्रेन रीजन वार क्राइम क्या चथाखिबगी खुदम फंगले हाइना एमनेस्टी इंटरनेशनल की माइकेदगी फांगदोखरे मालेम की ह्यूमन राइट बॉडी असिगी माइकेदगी मखाताना फांगदोखिबदा सही असिगी फेब्रुआरी की अरोइब सरुकतगी यूक्रेन कैपिटल की अकोइबदा लेबा सिटी निपान रूसिया की ट्रूप सिंगना वार क्राइम चथकी मसिगी मनुंग बुचा अमसुंग बोरोडाइन कासु यावरी हाइरी हारिबा मफम असी इंटरनेशनल मीडिया रूसियन ट्रूप सिंगना मिचम क्या हालग फमजिलंबगी मफम क्या अमसो लंबी सड़क असीब हक्सांग क्या थेंगनखिबा मफम अदुने एमनेस्टी इंटरनेशनल की सेक्रेटरी जनरल आग्निस कालामार्टना फोंदोखिबदा इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट की मतुंगिना मिहाद सिंह असी रूसियन ट्रूप सिंग यामना साथीबा मौंगदा सथाखिबने
Forensic study ki matung ina Russian troops atuna miyoy kya tamthina kolaba matungda naumaina kaptuna harkibani. Russian troops asina Borodanka dasu aina jada pamongda air strike jataduna civilian nifogi matuk hatki. Matung maram khangda sathaki ba air strike atuna miyoy lising kya mai makelhen kide. Boza amasung atopa town kya jauna ke piawang nongsup thangba khul kya dasu Russian force na aina jada pamongda extra judicial killing kya sathaki. Hariba mihatsing asigi menungda kes ambada imung menunggi miyosin na pangdoropada yam laning bakaningai ne. Memory King haina kova apik padukan abda Clark Juliana pangdoroki pada thongdawda nungtigi city ki mokta nungti numit coding ki tractor teller refrigerator da andi da jamlaba asi bhaksang kya thamlaba oye. Russia ki trupsing atun ahan badadi miyambu yamna ikai khumnabo lamke akon badadi yamna sathiba mahung amada satharake. Karigamba Ukrainian China Russian troops da sok patarabadi makoi bahat kani hane ki halle hauji su kharkip amasung Mariupol gi angang amasung napi kyana Russian land missing gi awat anai dagi khamtheng na awaba mayok nare hilama sigi matang di Ukraine amasung international community sing makata na investigation chathaba mathau tare Amnesty International gi maikai dagi makata na phongdor kibada Russian authority gi maikai dagi Ukraine na lanpa oina fazil laga thamliba Russian troops sing awat anai chathare aibagi matang da so right body asin makata na thijin kigani handata Ukrainian lona war crime chatariba singki matakta International Criminal Court na investigation chatabada mapung phana operation cooperation pigani phongdo khiba leirabane Amnesty International ki maikai dagi war crimes sing mapung phana investigation tawba haibasi oithokloi marmaduna international community sin hiram asida thijinduna mapung pha justice ama purangna bhona ba change Bagdad miha chathaba amasung miyobagi mayukta crime chathariba sing chapchaba trial chathatuna bathik chabadan DP kadabani haire North Korea na submarine dagi ballistic missile kapkhre Pyongyang na tha asida nuclear sangyang pangthoklaba yai North Korea na thang chinamita submarine amadagi ballistic missile ama kapton sangyang tawkhre ana seolna haire Pyongyang na nuclear sangyang ama pangthokna ba sem sari ani United States na section 1 phongtokhiba matungda missile sangyang adu pangthokibane Sangyang adu da bit humni ki manung da pangthokwa ani suba ballistic missile sangyang ne North Korea na sahi asta missile sangyang kya paring nai na pangthok to na lagli kumjali sing ani taraga tarit dagi hanpoina full range gi intercontinental ballistic missile amaka payaw na hojuk phawda khulai sangyang taraga mga pangthokre thak jonamit ki sangyang asi South Korea ki anuba president John Suk Yul wasak loga da banamit nini da ngarabo matamda pangthorak lebene North Korea ne nuclear sangyang pangthok na basem chari habasi satellite imagery otli ana US State Department dai no mita phangdokre yamna nganna tha asigi manungda nuclear sangyang ama pangthok labi yai ana state department gi warning adu da banke Seoul gi joint chief of staff na statement ama thai ke madudi local matamda nungthil pung aniga minute tare rom taba matamda south hangyong gi senfo ga nakna ba ising gi saruk dagi SLPM waramba yai habagi thajaba leiba short range ballistic missile amakapki abasi akoi military na khangba ngamke sinpo asi North Korea ki maru eba naval surveyor amani haukiba matam khara asta facility adu submarine sing lai abasi satellite photograph sing da utkrabane Japan ki coast guard na masigi defense minister dagi lakpa information pallatuna hai North Korea na ballistic missile manba project style amakapkre asigum phibam asida Japan ki basal semi kunhum sing da lai gadabane Haukiba Seoul da asoba military ferret ema hingsal aduna North Korea ki losingba Kim Jong Un na khwadagi khongjal jangpa maungda mahaki nuclear force sing sempat kani ana lakthoke amsong preemptive strike sing satharpa jai aina warning tauke Irai no United States na anoba assessment ama release tawratuna Pyongyang na masigi pungye retest site sem sari amsong tha asigi manungda sangyang pangthok na da thorang tauke haike State Department ki deputy spokesperson Jalina Porter na hai assessment asi DPR kena handak da pangthok ki ba ofong ko chanai US President Joe Biden tha asi gi atheng basarukta Japan amasung South Korea da chanana ba lep khrabane magi agenda da Pyongyang na maru oiba oire North Korea ni nong na pangthok ka dorba nuclear changheng adu President Biden gi khongchata chanana na takana me tara da pangthok ka dorba hyun gi wasak lobagi thorunga chanana oiram ba yai aina observer sing da phongthok nari Seoul da leiba Ewha University ki professor amoiriba Layirik Islin hai wari sanana bagi wafum sing jaba gi matakta Kim gi regime na tactical nuclear warhead sangyang ama pangthok na ba sem sabagum tawre North Korea na US ki hanagi President Donald Trump ga
marirak unaduna wari sanadagi mamangda nuclear sanghing taruk pangthokibane tari suba nuclear sanghing ama pangthokadawriba asi kumjali sing ani taraga ki September gi matungda ahanba waragane anuba nuclear sanghing asina Korean Peninsula da ungkhonaba fibam ama lakhanduna kemge regime amasung lakadurba yunge administration ki marakta gari fibam lakadagi haibasi tambangam laroi haike South Korea gi conventional capacity asi North Korea dagi hele yunna South Korea da US ki maike dagi ahanba military assets sing deploy tawna da batak sing balaikre masi President Joe Biden na siolda khongsa namba lakpa matamda khanaraba yai aire Russia na Ukraine gi mathakta nuclear sinabagi wafam laite Hazuk ariba Russia Ukraine anigi lanphamda Russia na mai pakna nabagi dabak nuclear weapon Ukraine gi mathakta sinabagi wafam laite haina Russia ke foreign ministry gi spokesman na hawkibe rai numita phangtokre wafam masi US amadi western officials sina yompham yaudaba maral kya Moscow ki matakta sirak liba atu yenglaga Moscow da phangkiba top diplomat singi mifam ama da phangtorakibane Russia ki meke dagi thadorak pau amada Russia ki lenga kasi chandakanglon amada chena phone chinduna chaliba lenga amane nuclear weapons sin natuna landa mai pakpa kana su leite masi kai donung dasu sinaroi daba pasagamari hana phangdorakle Russia ki masin chatpa Alexei Zaitsev no phangdorakpada Russia da leiriba nuclear sinabagi chandakanglol asina Moscow ki military singna Ukraine ba kutum chanbang hamnan da bagi tamak nuclear weapon kai donung da sinabagi wafum khana khibala ite hana su phangdorakle Lanpam masih matang da West Country amasong Ukraine na makoi na khanba wakhal sing hekta phangdoraklabaso kaidong nung da Russia na media gi mafam kanduna sengdok sengin ko wafam tawroi hakting na wari saban hena pami ana sumana makha take man hai ki bo hai sing asi Russia ambassador na thadok to namyam da khangan badagi Washington jaw khare man makha tan hai Moscow da anan bamong da nuclear tension leire an US military losing basing Defense Secretary amdi Joint Chief of Army Staff yauna tonga sandorakliba adu mahna akan babong da janing da phangdok pa galoinana makoi da phangdorakliba wofum sing adu yumpham yautaba propaganda campaign gi saruk boina Russia gi mekta lokhlak ba khongthang amani haike Western bloc sing na yamna thoksa da babong da Ukraine da makhal makha kayagi tengbang kulai na singba pisin da nuclear tension ge wakale na wang na lehlakliba asikina da Western bloc amaso nedogi ally sing da maral sirakle Lana maram oduna Ukraine da geu potho pagi changi hamna hantarak duna PTP sin bathongna mamal wangkhalak lagani haina chingnare PTP da geu khwaidagi chawna export to balebak singi manungda ambawariba Ukraine da Russia na chathabal lana maram oduna handaki sahi asida geu lokpagi sanga se sarugom thokpagi amadi hantaragani haina thajare masina PTP gi mafum kya da mamal jamna tangkhal alagani haina chingnare Satellite ki yang pematam da lana maram oduna Ukraine da geu potopagi sang yam handara kadore PDP sin bathongna geu watwa amasung mamal yamna wangbagi nongai taba thorok thorak payai haina media gi report ama dai ke Ukraine da mamang sahida geu ton million kunthra gom dai puthoke masigi manung da ton million kontrom di export tauke masina Ukraine asi PDP da taruk subak khwaidagi chawba exporter ohen ke andaki sahi asdi yamna tamthiwa lan asina maram oduna geu ton million Kongama thoi romdabak puthokpa ngamgani hana thajari Laibak asna gehu puthokpi sang asi sadu kulum doi rom handarak bajai hana satellite analysis company Kairos na phongkiba analysis amada haike Lana si marobi Ukraine gi nongpok lomda thokpa amasung gehu puthokpa lamdam singsi ambana nongpok ta leiba maramna Englishing ani kun mathoi da puthokki bagi chang ka yengnabada handak sahida sadu kunthra banga phawsu handarak bayai hana chingnari Landa yamna thina awaba danglaba Ukraine na Masagi cinjak watan bagi tambak taki hu amsung ati chan hana palam sing export to bagi thabak hana da thingin kre leba kasigi Black Sea samudra ma pansu Russia na blockade tawsin kiba maramna exportation dasu yamna akai ba thokani hana thajari maka tarakwa atopa pau dasu Afghanistan da nufi sing burka senen ba Taliban gi sarkar na order tawkre Writers activist sing na khwaidagi kijaba thodok ama mayek seklakpa wana Afghanistan da sasan pasin dona reit Taliban na nabi sing yamamang da thorakpada koktagi khong pawa kopsin ba borka set kadabani haina order tawkre makogi haksin ba mato mayek seklakpa asin hana dagi thajaba ngamdana lakleba PTP gi lebak sing ga mari phagatna ba honaba da amuki hena waragani haina thajari Taliban na nabi sing mamit khakta magphana na ba masung atay punamak kopsina na ba order tawriba se Inggrising ama kasapan marfudara taruk tagi lising ani ama phawat Taliban sasan tawkiba matamda thamkiba thingba kaya aduga chap manare aigoi gi CSL sing is laina amsung tek ta kaitan hingba amasong aikoina pame aigoi gi CSL sing is laina amsung tek ta kaitan hingba adu aikoina pame haida Taliban gi afafat ministry gi acting minister Khalid Hanafi na phongdoke
Taliban mamangda makoina fi ki pathajaba mangan boina grade 6 ki mathak tu pi masa sing school ka ba yaro haina thingjan ke sel thum ki kham thengna awa patari balibak asi pethi bi lebak singna mateng panghna ba hora bada Taliban ge pheri pasina phan boy ge ikai khomna ningai oiba Afghan nupi kudima ki oina hijab set pai basi tangai fadabani amasung khwaidagi faba hijab se chadori koktagi khong fawba kupa masuk minma pakhak tamang phatpani masi aikoi gi tradition ki saruka mani amasung ikai khomna ningai oi haina afafata ministry ge Sir Muhammad Kaubo official amana thadurakiba warol amada haike mapanda thokuna tawgadaba thabak irei leitrabadi nufi singjumda adumuk leibana fai aikoi ki damakta di atai punamakta gi Islamic principle amasung Islamic wakhalol asina hena maru oi haina active minister Hanafina haike Keuva ki capital da 5-star hotel la bokai bada miyoi kun manga sire Keuva ki capital Havana da leiba luxury hotel amada sakti leina bokai ba ki thautok thoki badagi yamdrabada miyoi kun manga sikre thautok adugi matungda race course sing da atek gai marakta mi thiba ki thabak satari ana paw ki source sing naire Havana ki ka marfuga taruk leiba 5-star hotel Saratoga da thoki ba thautok adu national gas leak oi badagi ni ana thajare Hotel asi fajan bagi thabak satharaba matungda lakliba lebak pupun mita amuk hangtok na bathorang tawbane maduna maram oidana pokhai bagi thawdok thokpa matamda gas amata lehi da haire yamna nungai ta thawdok aduda sikhiba mi masing kun manga yogre khasu hengal ka drai da singnari scores in ate akai marakta thibada mi yamadi hingna fangke laigidraba sing adu tarakani pandi Havana dagini amasung marina kewagi atai mafam dagini haire Varanasi da leiba masjid amada lawyer sing changba thingbadagi thijanbagi thabak leban kre Varanasi gi Gyan Bhavi Srinagar Gauri complex da leiba Gyan Bhavi mosque akoi bada amadi tongan pa mafum kara da videography sin da thijin umjin bagi thabak sa tharakpa do thijin bagi thabak do da saruk yari ba lawyer sing box manung da sangbada athingba pirak padage ngasi dagi thijin umjin bagi thabak do lep kre haire hauki berai numitta Varanasi gi court amada thokpa order amagi matungina Gyan Bhavi Mahasad ki akoi bada amadi tongan ba mafum sing da videograph logdon thijin umjin da order thokhi bage matungina thabak sing paikhala khibani mafum adugi akoi bada yamlaba state police force sing nga laka kona pira border adu ngakna lawyer team amalak to thijin bagi thabak adu irai numitta gi chathaba hawrakhibani augi be irai numitta Varanasi da leiba court asidagi ayaba lawraba matungda Srinagar Gauri temple gi hek mayong nabada leiba mox asida thijin bagi thabak hawrakhibani ngasi thang numitta su court asina amukhana order thoktuna Gyan Bhavi Srinagar Gauri complex tamakhatana videography sinaduna thijin nanaba pautak firake aduba mafam adugi mox manungda lawyer team adu sangbada athingba pirak padagi thijin bagi thabak adu lepkhibani thawdo hosigi hearing jun gi mapanda amukhana pangthokani haire tanja asida court ki order adubo singnaraduna All India Masters Ittihadul Muslim IMM gi chief na phongthorokpada kumsing lising amaga chapan marfu dagi lising amaga chapan marfu dra phawage manungda ratha jatra amsung anti muslim violence thoktuna inai tana ki bathawto adu amukhana thokhana de lambi yarpani ana phongdorake Saudin awaisina Twitter da thagalakpa warula mada kasigi Gyan Bhavi masjidda thijin humjina ba order thorakpa se lising amaga chapan marfu dra mathoi places of worship ekbu violence tawbane dharma gi oiba lifam len sing da sangduna thijin humjin bada athengba lai haibase hanana khangadabani hana phongdorakle NPF ki MLA kunmathoi NDPP ga punsinaki ba warep adu Nagaland National Party changlok phangam daravani TR Zaliang Naga People's Front NPF ki MLA kunmanga gi manung kun mathoi National Democratic Progressive Party NDPP da punsin khraba patung chaihula mahelak paga NPF ki Subarmo amasung United Democratic Alliance UDA gi chairman TR Zaliang na khongthang asi Nagaland National Political Party laksin bangam daravani ana phangdokre Amarom dangasi official oina thokpa zero lamada Nagaland Assembly ki Commissioner amasung Secretary Dr. PJ Anthony na notification amada April kunmapan da NPF ki member kungamathoi NDPP da punsile ana la thokra patungda Speaker na thokpa order amagi batung ina TR Zaliang asi Nagaland Legislative Assembly da opposition ki leader oiba adu tokle haike Zaliang na media da haike bada NPF ki MLA singi NDPP da punsina da belau ki bokpare padu thangu to na hekta lau ki ba phiram nate Masi Nagaland da akan ba regional party embassy na nabagi damak amato ina warep amalau khibani amade National Political Parties in the state asda kudong chaba lawba thingna na abasung state asigi phibam yengsin padagi ngakthok na bane pandadok pada changnai da padagi Germany na senthang phiba ukhurgi project panduna leire CBSFM Community Based Sustainable Forest Management Manipur hana maming thonduna
Germany gi sentang makada Englising ani taraga mapanda asa sauna paikat paugiba project asi fan thadokpada saknai da maram orga panduna leire mafam asigi miyamna phongdorpagi matungina project asi mafung phana pangthokpa ngamdabagi asoba maramam haragadi implementing agency asi state asigi wangmadagi NGO na pangthokpa amasung khungangsingda pangthokliba thabaksing matam chana yengchinba ngamdaba asina hoigari haire project asigi pandamdi district asigi manung thaleiriba catchment areas in the water resourcing kanduna thamba amasung phibam phagathanbani hariba thabak asi Germany da based over KFW have agency amana pangthokpane hariba project asi district asigi village kunmangada NGO homna pangthokpane hariba NGO sing adudi Vedas Parda amasung CAPARB ne NGO sing asina community forestry and the water conservation society Manipur hariba NGO amagi beg makada pangthokpane project asi Germany gi agency KFW gi project manager Jan Erik Vos portfolio manager Natural Resources and Climate Asia Jonas Muller amasung procurement expert Lydia Prima says kuna soiter amasung siroi village review tauke nonglai dongsina yum homdokre dhawan disiki manung chanba wel lagwum amang laikai de leiba laikidaba MD Abbas Khan ki loinabi laina gi jongasi namidang waram silakiba akan banonglai nongsin homdokre hare Manipur handak sahi ki wana akan banonglai nongsit kaya akak arau loina disik pada maram oidana yung kay kaya mang tak pagi tabagasi liap tanda sa taragle. Masih kita mak Manipur lagi nak namang jona nama tiang pang ba madi. Kodong tiba tarabasing kita makta tawi ya tabag lokot pa lahir kasu makada na kodong tiba singas miyam danang le. Ngasi namidang waram kango na akan banong lay nongsit kaluin na sila kibat nongsit na hariwa tawad distriki area daso. Paksa na mga tak kaya toke. Madugi manong chan haribat lay nagi jum asisu maki jungi mataki jingka sing pa itok na. Laifam lay tabagi awa pa do mayong nari. Hariba level tiba tawduk asida victim orabi asina lenga kimateng ayawre asumba putok na naba hona nagani keke moirang kendra apun berlok moirang na sindu ngasi chatha ki pamifam amana barang kaithel pafam famli pamade adai dukandar singi apam pamatung ina pafam kamarom khanadun warep logre warep singa tuki matung ina keke moirang kendra apun berlok pasina moirange kaithel sinda pafam famli bi amasung dukandar singi marakta sainari pafam kudimaki matang da marilenda bo authority singuna dun athoba matamda Acumba putok na bahwa naragani are. Miam giyan arway dava acumba kanglon amada marang kaitian gi anawa saktam amapurak na nabasuwa naragani. Kaitian asi model market amuhay na bahwa nabada kaitian asi da portfolio amati layba lakliba. Miam na mateng pangpiyo ana sulup pasigi President Kenandana tadora pasero lasin makata na pangtoragle. Arway pita content sing asigi marway pabang para asi mapangtam sariba. Manipur Local News YouTube channel asidagi yang biri bapa na magpatagasari. Channel asin atong dakanarabadi. Subscribe to be subscribe to be rumaloy na. Like and share to suka ang po